Mejuah-juah man banta kerina ngawan ni perpulungen i bas jabu-jabu sektor 1 seh sektor 8. Pengarapen dingen toto kami kerina kam lit i bas mejuah-juah, sehat-sehat, ras pe ermeriah ukur i tengah-tengah kegeluhenta i bas paksa enda. Enggo ka seh paksana kita erbahan perpulungen jabu-jabu, ngarap kami gelah kerina kita perpulungen nikapken dirinta, waktunta, bage pe pusuh peratenta guna ngorati Kata Dibata. Ope denga si dengkehken Kata Dibata, si puji lebe Tuhan, alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 192, ayat si pemena. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bujur isehken kami man baNdu, Tuhan, rikutken perkuah ateNdu enggo ka seh paksana kami ersikap guna ngaloken KataNdu si badia i bas kebaktin perpulungen jabu-jabu si nilakoken i bas ingan kami sekalak-sekalak nari. Rehlah Kam alu Kesah Si Badia, kuasaiNdu pusuh peraten kami kerina, gelah Kesah Si Badia Ka me si ngajari kami guna ngantusi KataNdu si badia enda. Petunggung dage kemahenNdu, Tuhan, guna nehken kebenaren FirmanNdu. Alemi dosa kami, ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap megiken KataNdu. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi oratenta i bas wari enda, ibuat i bas padan si ndekah nari, Kitap Kuan-kuanen 16 ayat 8 ras ayat 11, bage pe kari Kuan-kuanen 17 ayat 23. Kuan-kuanen 16 ayat 8 ras 11, bagenda Kata Dibata. Madin rulih sitik, tapi alu bujur. Asangken rulih mbue, tapi nipu. Ate Tuhan maka bujur min kalak i bas perbinagan, subuk i bas make sukat-sukat, bage pe timbangen. Bage pe Kuan-kuanen 17 ayat 23, Hakim si korupsi erbuni-buni ia ngaloken sogok. Em sabapna la banci jumpa keadilan. Jadi, enda lit telu ayat Kata Dibata si jadi oratenta i bas PJJ enda, senina ras turang, kata enda ihubungken ku bas Hari Anti Korupsi si pelaksananna tanggal 9 Desember. Enda memang genduari bulan September denga, tapi erdandanken perpulungen jabu-jabunta 9 Desember pagi lanai lit, e maka mehuli iakap gereja tetap mpersingeti perpulungen kerna Hari Anti Korupsi si memang enggo icanangken secara mendunia, 9 Desember enda e me kap Hari Anti Korupsi. Perpulungen kekelengen di Kristus, kuakap sebagai jemaat kerina kita meteh kai ertina korupsi. Korupsi i bas waktu, i bas duit, bage pe i bas perbahanen pe, i bas ucapan, ras seterusna. Janah dikataken korupsi enda tuhu-tuhu sada konotasi si negatif, ia labo positif. Janah i bas negaranta pe cukup melala si idah man banta si rajin membuka media sosial atau link berita, enda la pernah kuakap kita sepi dari korupsi. I ja bas negaranta, puji Tuhanlah, bas negaranta lit KPK. La kabo kerina negara lit KPK-na. Senina ras turang, sada hal si iajarken i bas kitab Kuan-kuanen enda, enda menjadi ciri kitab Kuan-kuanen, maka kebujuren ras pe kesetian man Dibata enda menjadi ciri khas. Jadi adi sibaca bas kitab Kuan-kuanen atau pe Amsal i bas bahasa Indonesia, hampir kerina nuriken kerna pedah-pedah kebaikan, kebajikan. Mengingatkan umat, mengingatkan anggota jemaat untuk kehidupan yang baik. Jadi, biasana dua hal si rusur ituriken. Kalau tidak baik begini, kalau baik begini. Baik. Jadi, janah si menjadi ciri utamana adalah orang yang tetap setia kepada Tuhan pasti akan diberikan berkelimpahan. Mungkin nungkun kam, korupsi gia kami kai masalahna, labo teh kalak. Atau pernah ka nge kami jumpa, korupsi kami labo mbue, sitik nge. Aku kurang lebih 10 tahun i bas mendampingi masyarakat erupsi Sinabung. I je sangat kami tekankan, tidak ada satu, kalau alat tulis, misalnya ada bantuan orang alat tulis, tidak ada satu pulpen pun yang keluar tanpa ada administrasi. Sebab adi bas tenda-tenda biasana lit pengungsi, ribuan pengungsi, perlu ia sikat gigi, perlu odol, perlu pulpen, sanga lit anak sekolah, ras seterusna. Atau satu gantang beras pun tidak akan keluar kalau tanpa administrasi. Siapa yang terima dan dikontrol berapa hari dia terima. Labo ka sekali enda pindona odol, pagi ka pe pindona. Bage ka pe sebalikna, singetken kami man kerina posko bahwa tidak ada penerimaan bantuan yang berbeda antara catatan penerimaan dengan fakta barang yang diterima. Jadi misalna nina sampati kami 10 kilo gula, bas kertas ditandatangani oleh penerima, tetapi fakta barang hanya sembilan atau delapan. Itu tidak ada itu. Artinya, mulai bas hal si kitik, labo man banta ngenca, tetapi untuk kebaikan kalak si deban, kita selalu harus setia mempergunakan atau memperlakukan mereka sesuai dengan hak-hak mereka. Jadi, i bas korupsi enda ndai, i bas Kata Dibata ndai katakenna bahwa bana je sada contoh si konkret, kalak perbinaga nina. Jadi, enda situhuna labo man perbinaga ngenca, man kerina bidang. Bana contoh man perbinaga, sukat-sukatna harus seri. Misalna, adi 10 on kin 1 kilo, 10 on. Begitu. Adi enggo memang lit keuntungenndu si 10 on enda, asa kai pe keuntungenndu, itulah baginndu. Jadi jangan keuntungannya ditambah kurang lagi kilonya gitu. Bage ka pe pedagang-pedagang si deban. Adi memang itu made in Indonesia, misalnya kam berdagang, itu adalah made in Indonesia, katakan saja itu made in Indonesia. Labo perlu sikataken, "Oh, ini buatan Korea," begitu. Karena ini buatan Korea, kita naikkan harga. Itu pun sebenarnya adalah bagian dari perbuatan yang bisa menyebabkan orang lain lagi akan melakukan hal yang sama ketika dia menjualnya lagi bagi orang lain. Ya. Senina ras turang, Kai akibatna adi kita korupsi? I bas ogenta ndai, nina madin rulih sitik, tapi alu bujur. Asangken rulih mbue, tapi nipu. Ya. Jadi, madin rulih sitik alu bujur. Asangken mbue, tapi nipu. Jadi, kata kunci situhuna labo soal rulih enda. Ulihndu e dasarna kai? E kata kunci. Ras kai pentingna dasar e man bandu? Ulih si datndu e apa landasannya? Income kam itu apa landasannya? Landasannya adalah, bagi ndai kami tersinget, ciri khas kitab Kuan-kuanen adalah kesetiaan, kebujuren. Saya dapat sekian, tapi itu memang betul-betul bujur. Ya. Memang itulah yang sebenarnya. Daripada aku mendapat banyak, tetapi menipu orang. Dasar menipu itu kita perhadapkan kepada iman Kristen, situhuna labo kalak ndai ngenca sitipu, Dibata pe sitipu. Bagi Ananias ras Sapira, "Enda ngenca Tuhan," nina. Ikut ka suami istri mendukung penipuan itu. Bukan soal uang itu, tetapi kejujuran. Kejujuran atas apa yang kita sampaikan kepada Tuhan. Bage pe man teman manusia, misalna, lit, adangenlah ningku, bas kita perpulungen. "Iyah, aku labo lit senku," ninta. Kita mengucapkan itu atas dasar apa? Kejujuran, bujur, atau kita menipu diri kita sendiri? "La lit senku," ninta. Benarkah seperti itu? Atau erkiteken enda untuk perpulungen, la pe gia mbuesa la dalih. Tapi adi untuk misalna kerja-kerja adat, karena mempertaruhkan prestise kita, ya, pakaian-pakaian kita aja pun udah berapa ratus ribu, jutaan, ya. Prestise menyangkut harga diri begitu. Jadi kata kunci i jenda e me kap, bujur i bas pendahin. Enda temanta i bas berngi enda. Dalam rangka Hari Anti Korupsi, kita mulai dari sejak dini. Mulai sejak dini. Terus terang, secara sosial, melala kal hal si memprihatinkan adi sibaca bas media-media sosial, terjadi kekerasan di antara anak-anak. La sada dua kasus si dat kami, anak-anak SMP, si kakak abang kelasna, dia membuli adik kelasnya. Dia minta uang takut nina. Dia masih SMP ini. Masih SMP. Jadi, dia sudah mulai menipu atau memeras ras seterusna. Ibuatndu ka si la sikerajangenndu, korupsi. Adi kam korupsikan apa yang bukan menjadi milikndu, dampaknya apa? Dampaknya, orang lain yang seharusnya bisa memanfaatkan itu menjadi tidak bisa. Kuakap enggo sangat terbuka i bas media. Aku e pe sangat memprihatinkan. Jadi i bas media baru denga lit korupsi bansos, bantuan sosial. Gelarna saja pe enggo bansos. I tengah-tengah lapangan pe lit kang bage bas media, aku pe berdasarkan media. Bayangkan, masyarakat mungkin hanya dapat 300.000. Dan dengan 300.000 dia bertahan, lalu kita ambil lagi 50.000. Bagi dia 10.000 itu bisa membeli beras mungkin 1 kilo, 2 kilo, gitu ya. Tapi kita mengambil haknya, mengambil miliknya yang sebenarnya bisa memperpanjang kehidupannya, bisa memperpanjang masa depannya. Pernah kami bas sada kuta, lit sakit anakna, jenari sungkun kami, "Engkai maka la babandu ku dokter? Reh nina, "La lit sen kami, Pandita, la lit BPJS-ndu lang." "Asa kai kin kam galar adi ku puskesmas?" ning kami. "19.000." Coba bayangkan, 19.000 itu untuk mempertaruhkan anaknya ke rumah sakit pun dia tidak punya. Lalu masyarakat yang seperti itu dipotong atau dikorup lagi bantuan sosial untuk dia, itu kan sangat menyakitkan. Enda si kitik-kitik. Maka mulailah kita bas jabunta masing-masing, siajarken anak-anakta jujur, tidak menipu, tidak mengambil hak orang lain. Mulai sejak dini, mulai kalau ada anak kita TK, SD, SMP, SMA, kita mulai tanamkan itu. Kita bisa kontak KPK misalnya. Mereka punya film-film edukasi, mulai dari anak SD, bisa kita hubungi. Mungkin KAKR atau PJJ banci mutarken film e sanga kita Zoom atau kai bage, untuk mengedukasi bagaimana mahalnya arti kejujuran. I bas ogenta si peduaken ndai, je ikatakenna soal hakim. Hakim pe nyogok nina ngaloken suap, seh maka perkarana lanai lit si adil, uga nindu mereken keadilen, adi enggo leben alokenndu suap bas kalak si la benar nari. Enda bana contoh hakim, tapi kita bisa mulai bas gerejanta bahwa kebujuren rikutken kinitekenta, kuakap kerina agama sangat melarang korupsi ini. Karena itu merampas yang menjadi hak orang lain. Merampas. Korupsi waktu juga. Korupsi waktu. Ya. Kita misalnya pegawai negeri atau pegawai swasta, sekarang kalau memang sudah bisa ke kantor, kalau memang jam 8 masuk, sebaiknya jam 8 kurang 5 menit sudah standby. Jam 8 itu sudah mulai bekerja. Gitu. Pulang jam 14, jam 14 itu selesai di meja. Bukan jam 14 sudah di luar gitu. Bagaimana kita mempertanggungjawabkan sebagai kalak Kristen, mempertanggungjawabkan waktu si ibereken Dibata, talenta, kengasupen si ibereken Dibata, alu bujur, gelah alu bage, subuk bas gerejanta, bas masyarakat, lanai perlu man ia-iahenken, lanai perlu kai gelarna harus dibujuk dulu, enggak. Kalau memang kita sudah punya komitmen, oke, komitmen saya sebagai anggota GBKP, meriah ukurku, kubereken perpuluhenku man Tuhan, bagin perpuluhenku man Tuhan, ninta, meriah ukurku. Labo kuakap lit pernah paksaan bas runggun nari. Meriah ukurku sebab e persembahenku. Meriah ukurku kubereken janji iman. Meriah ukurku kubereken geraken 2000. Jadi geraken 2000, alu geraken 2000 e lit teman-temanta i kuta si deban banci mendirikan rumah Tuhan, rumah pertoton Tuhan. Man banta, labo si 2000 e, adi si pedarat 2000, erbanca kita bangkrut lang. Atau diakonia, atau persepuluhan, bagian perpuluhan. Erkiteken enggo sijanjiken man Tuhan, e maka kesetian geluh i bas janji man Tuhan enda si paling penting. Bagem senina ras turang, mari sibenaken hal-hal si kitik, bujur kita i bas ndahiken dahin Tuhan, mulai dari diri kita, keluarga kita, sektor kita, masyarakat kita. Adi banci lit ka kalak si deban si idah la bujur, korupsi, Tuhan memakai kam dan aku untuk mengingatkan. Gelah alu bage kita radu ras erdalan i bas kebenaran Tuhan. Bujur. Enggo seh kata Dibata man banta, e maka genduari mari ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. I bas kita nehken persembahen enda, sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 315. Mari bengket kita ku bas doa syafaat, bage pe doa persembahen si pebulat ukurta ras kita ertoto. Ersimulih kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Enggo ipersingetindu kami i bas wari enda, erkelangken Kata Dibata si orati kami bas perpulungen jabu-jabu, gelah bujur kami i bas pendahin kami, i bas perukuren kami, i bas perbahanen kami, bage pe pengerana kami. Alemi kal kami, Tuhan, adi kidekah enda melala si la bujur ibahan kami, si erbahanca ceda ate teman, si erbahanca tondel ukur teman. Alemi kami, Bapa, ula Kam ertaktak, tapi pelimbaruilah kami mulai wari enda, gelah wari-wari si reh, kai pe si nilakoken kami enda ncidahken bukti kami erkiniteken man baNdu. Lanai ate kami lakoken kami si la ngena ate Tuhan. Bage pe ajarindu kami, gelah kami setia man baNdu, disiplin kami, bage pe bertanggung jawab. Pasu-pasu pendahin kami, Tuhan, sabap tek kami arah pasu-pasundu ngenca kami banci nggeluh. Bage pe Bapa, alokenndu persembahen pengataken bujur si enggo iendesken kami i bas paksa enda, jenari pasu-pasundulah gelah erkelangken pemasu-masundu, persembahen enda banci ipakeken guna pemuliaken gelarndu, erkelangken pelayanen gerejandu, bage pe pelayanen i bas sektor PJJ kami. Paksa enda pe ertoto kami, Tuhan, gelah kerina ngawan perpulungenndu, bage pe kemahenndu, pertua diaken ras pe kemahenndu si enggo emeritus, pengurus kategorial, si lit i bas PJJ, termasuk pengurus PJJ, i bas PJJ sektor 1 seh 8. Tuhan, Kam si mereken gegeh man bana kerina. Kam si mpeteguhi kinitekenna, mereken semangat terus i bas situasi si sulit pe, tetap ia meritaken keleng ate Tuhan. Jenari kerina si erdahinndu enda ipermakanina perpulungen si enggo ipercayakenndu guna jadi kepkepenna. Bereken Kam kesehaten, keriahen ukur, rejeki si simpar man bana, pedauh pinakit ras mara kelesa pe. Bage pe ngawan perpulungenndu kerina i bas tep-tep sektor. Tuhan, mekuah atendu, Bapa, Kesah Si Badialah si tetap nemani perpulungenndu enda. Pedauh ia i bas kuasa-kuasa kegelapen nari. Pedauh ia i bas semangat si pudar ntah pe surut kinitekenna. Tapi Tuhan, bahanlah tetap ergiah-giah ukurna guna ndahi Kam, erkelangken ngoge Pustaka Si Badia, erbahan ibadah-ibadah i bas rumahna, jenari ngataken bujur man baNdu kategori paksa pe. I bas paksa enda, Tuhan, lit piga-piga teman kami. Ate kami ertoto guna ia gelah iberekenNdu kesehaten tole man bana. Kekelengen kami nande Romaika beru Sinuraya i bas paksa pemulihan. Nande Lamuel beru Ginting si paksana opname Rumah Sakit Malahayati. Lana M beru Perangin-angin i Rumah Sakit Sembiring. Bage pe anak kami Yehezkiel Tarigan si paksana berobat jalan. Bage pe mungkin lit denga si deban si la ngeseh man kami berita. Tuhan, meteruk ukur kami reh ku lebe-lebeNdu, bereken Kam kesehaten man kekelengen kami enda. Pepalem Kam ia, Bapa, peturah kinitekenna maka la Kam pernah nadingken ia. Mekuah atendu, Tuhan, pasu-pasu kerina perawaten ras tambar si ipakekenna. Bage pe, Tuhan, ertoto kami i bas paksa enda, gelah kegiaten-kegiaten gerejaNdu, PJJ i bas kerina sektor banci ergiah-giah ukur ngawan perpulungenNdu muat bagin i bas ngelaksanakenca. Itotoken kami anak-anak kami si ndauh ras si ndeher, persadaken Kam ia kerina ras kami orang tua. Tuhan, Kam dage si numpak-numpak kegeluhen kami. I babo si enda kerina Tuhan alemindu salah dosa si nibahan kami, gelah kami metunggung ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Bagenda me pertoton kami, Bapa, dengkehken pertoton kami, sabap reh kami man baNdu, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur man banta kerina, sehat-sehat kita, seh ka kita ku bas PJJ i bas minggu si reh. Bujur, Tuhan memberkati.